Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи амедицинатә ԥгаԥса аҟаҵареи хәыда-ԥсада ахәшәқәа рыҭареи рзы аиқәшаҳаҭра анагӡашьа еиликаауан агәабзиарахьчара аминистр иҟнытә. Урыстәылатәи аспециалистцәа Аԥснытәи арҵаҩцәа рзы асеминар мҩаԥыргеит Аҟәа. Гәылрыԥшь араион аҟны имҩаԥган Аԥсны инхо амшынтәи аерманцәа ҭагалантәи рныҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Ирылацәажәон Урыстәыла атәылауаҩра змоу амедицинатә ԥгаԥса рзыҟаҵареи хәшәла реиқәыршәареи рзы аиқәшаҳаҭра анагӡашьеи, иааидкылан агәабзиарахьчара аҭагылазаашьеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Амилаҭ ргәабзиара зеиԥшроу акыр иахьыԥшуп аҳәынҭқарра аҿиарагьы. Убри азоуп атәыла анапхгара ари азҵаара азҿлымҳара азарҭо. Рауль Ҳаџьымба аминистр иҟынтә еиликаарц иҭахын Урыстәыла амедицинатә ԥгаԥса аиуразы аиқәшаҳаҭра анагӡашьа. Сделано немало. На какой сегодня стадии находятся эти работы со стороны Минздрава, как осуществляются все эти мероприятия, что сделано, какие трудности и на каком этапе мы уже можем сказать о том, что наши граждане могут получить возможности по обязательному медицинскому страхованию. Агәабзиарахьчара аминистр инарҭбаан дрылацәажәеит ари азҵаара аӡбаразы иҟарҵахьоу аусқәа. В рамках которого предполагается... Аԥсны Жәлар Реизараҿы амедицинатә ԥгаԥсазы аиқәшаҳаҭра аратификациа зуп. Ари амзазы ҳарзыԥшуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа. Агәыӷра ҳамоуп ашықәс нҵәаанӡа Урыстәыла аиҳабыра аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруп ҳәа. Нас ҳалагоит амедицинатә ԥгаԥса ахьрыҭо аҭыԥқәа рыҟаҵара. Иааиуа ашықәсазы Аԥсны абиуџьет иарбоуп уаҟа аус зуа руалафахәы. Амедицинатә ԥгаԥса змоу Краснодартәи атәылаҿы ацәахәышәтәырҭақәа рҟны еиԥш, Урыстәыла егьырҭ афедералтә гәабзиарахьчарҭақәа рҿгьы ирыдыркылоит. Атәыла ахада еиликаауан Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рышҟа ачымазцәа реихшара шеиҿкаахо. Аминистр иҳәеит уи азы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ишаԥҵахо амедицинатә комиссиа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Краснодартәи ахәышәтәырҭақәа мыругалеи аҳақьымцәеи рыла реиқәшәашьа ԥсыҽуп ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам. Я не думаю, что краснодарские клиники являются худшими, а они зачастую опережают по своему качеству далеко даже от центральных клиник Москвы и Питера. Аиԥылараҿ убасгьы ишьҭыхын згәы бааԥсу хәшәла реиқәыршәара азҵаара. Вторая тема, которая также волнует наше общество, это соглашение по обеспечению лекарственными препаратами категории льготников. На какой стадии вся эта работа и когда мы эту работу завершим? Аминистр иҳәеит аҽыхәышәтәразы альгота змоу рсиа ашьақәыргылара ахыркәшарахь ишнаргахьоу. Аиқәшаҳаҭра аратификациа ашьҭахь Урыстәыла аиҳабыра ахәшәқәа рыхәҳәа 50 миллион мааҭ шоурыжьуа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит асиақәа ишахәҭоу ирыхәаԥшны ишышьақәыргылатәу, ичмазаҩым ауаа уи ианымларц азы. Атәыла ахада убасгьы еиликаауан Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭаразы имҩаԥгаз аусура алҵшәа. База данных по всем городам и районам должна быть сформирована. Мы должны знать наиболее подверженные слои нашего общества тем или иным заболеваниям, какие виды заболеваний характерны для той или другой местности и в целом по Абхазии, и принимать соответствующие меры. Аминистр иҳәеит 2016 шықәса рзы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны 41 000-ҩык адуцәеи 11 000-ҩык ахәыҷқәеи ргәабзиара зеиԥшроу шгәаҭаз, еиҳа аҿиара рымоуп агәыхь чымазара, акьыба, ашьақар, ауаа ршьеикәшара, аԥсыҽра, имаҷҩым арԥҳа чымазара змоугьы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ачымазарақәа рыҿиара аԥырҟәҟәааразы аусурақәа шеиҿкаатәу. Основной акцент должен быть сделан на вопросы профилактического характера. Это соответствующая просветительская работа, это работа всех тех врачей, тех специалистов, которые должны быть нацелены на именно этот этап работы. Это важная составляющая Минздрава. И в целом это касается здоровья нации. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәеит агәабзиарахьчара иацу егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара иацҵоуп Афон Ҿыц. Уи азы Аҟәантәи Афонҟа инеит агәабзиара злагәарҭо амедицинатә мыругақәа рыла еиқәыршәоу автомашьынақәа ҩба, иара убасгьы аҳақьымцәа. Арҭ агәаҭарақәа рымҩаԥгара хыркәшахароуп ноиабр 17 рзы. Ари аамҭала аҳақьымцәа рыхәаԥшуеит 4000-ҩык рҟынӡа. Афон Ҿыц ас еиԥш агәаҭарақәа мҩаԥган 7 шықәса раԥхьа, Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центр аспециалистцәа рыбзоурала. Аҟәа иҟоу акультура усуратә центр Москва аҩни Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрреи еицымҩаԥыргеит аԥсуа школқәеи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәеи рҟны аурыс бызшәазы амаҭәар дзырҵо арҵаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра иазкыз асеминарқәа. Дара цон ҩымш. Асеминарқәа рылҵшәақәа Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Агеографиа иазкны имҩаԥысуаз акурсқәа актәи ретап иалахәын хаҭала уи амаҭәар зҭиуа Аҟәа ақалақьи Гәдоуҭеи Тҟәарчали рраионтә школқәа рырҵаҩцәа. Анаҩс ааԥынразы егьырҭ араионқәа рхаҭарнакцәа алархәны еиҭамҩаԥгахоит. Иахьатәи алекциақәа ирзыӡырҩуан 70-ҩык арҵаҩцәа. Алекциақәа мҩаԥыргон агеографиа амаҭәар аҟны зԥышәа ҳараку Урыстәылантәи аҟазацәа. Курсқәа хықәкыс ирымоу арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара. Материал ирымаз иара ҳлекторцәа даара иҭбаан, иҵаулан, урҭ рквалификациа аизырҳара рзыҳәан ирыхәеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Оскар Хынҭәба уаанӡа ас еиԥш иҟаз алекциақәа дырзымӡырҩӡацызт, избанзар ҩышықәсоуп арҵаҩы изанааҭ инапы алакужьҭеи. Агеографиа амаҭәар иҭиуеит ҩ-школк рыҟны, Гәдоуҭеи Гагреи. Иҳәоит уажәы иоуаз аԥышәа хымԥада иҵаҩцәа рызнагараҿы акыр ишыцхыраагӡахо. Акурсқәа аганахьала хымш имҩаԥысуан, даара лҵшәа бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит ҳа ҳзыҳәа, арҵаҩцәа рзыҳәа, нас ҳа ҳҟынтәи ахәыҷқәа рзыҳәа лҵшәа бзиоуп, иаҳзеиӷьымхозар, иаҳԥырхагахаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Сгәы иахәцахаз сҩызцәагьы ирҳәо саҳауеит, аус сыцызуқәо, лҵшәа бзиоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Хаҭала Аҟәа иҟоу акультура усуратә центр Москва аҩнаҿы асеминарқәа мҩаԥысуан ҩымш ирылагӡаны. Аҵыхәтәантәи амш азы еизаз зегьы ирыман алшара Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа рлekциақәа рзыӡырҩра. Урҭ дыруаӡәкуп аурыс бызшәазы амаҭәар дзырҵо Џьамила Ануаԥҳа. Ҳара иаҳзааигәаз иҟаз Камышово ашкол аҿы аусура азыҳәан ацхыраагӡақәа бзиан иҳазҭаз. Убри илҳәаз цәгьала сара исзааигәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ахәыҷқәа аус рыдуларазы ихадоуп ҳәа. Нас егьырҭ ирҳәогьы ахархәарақәа зауа ашкол аҿы, нас иҿыцыз, ирацәоу, есымша ус ҳгәы иаанагоит, иаҳдыруа маҷӡам ҳәа, аха иаҳзымдырқәозгьы ҳа ҳазыҟоуп, иҭабуп убри зыӡбаз, абарҭ ауаа абра иааиртәы. Пушкин ихьӡ зху аурыс бызшәазы Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә институти Урыстәылатәи адипломатиатә академиеи уҳәа рҟынтәи аԥышәа змоу арҵаҩцәа ҳаамҭа иашьашәалоу атехнологиақәа рыла асеминарқәа мҩаԥыргеит. Атеориеи апрактикеи еицны имҩаԥыргоз алекциақәа рҟны еизаз иреилдыркаауан амаҭәар аҭира знеишьақәас иҟоу, ииашаны ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа, ажәакала, ирацәан иззааҭгылоз атемақәа. Уи иабзоураны арҵаҩцәа шьҭа маҷк иадамхаргьы рзанааҭ аҿы ирыхәаша аԥышәа дырҳаит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи аазырԥшуа ҽаҩра ҭагалан иазку ацәыргақәҵа еиҿкаан иахьа Гәылрыԥшь араион аҟны. Аныҳәа иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, жәлар реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа. Аныҳәа шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Араҟа иуԥымло арбан, амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазареи аазырԥшуа анапкымҭақәа рцәыргақәҵа еиԥш, амилаҭтә чысхқәагьы. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа дасу ирыман рхатә кәакь еиҿкааны, урҭ рҟны иубон амилаҭ рҭоурыхгьы. Ари ижәбо алу акыр шықәса ахыҵуеит, иара акыр аџьабаа шабахьоугьы иахьа уажәраанӡагьы илагоит. Ари аҭоурых ду змоу алу аԥшәмацәа ахӡыӡаауа иахьа уажәраанӡагьы иааргеит, аԥиԥарала еимырдоит. Отсюда наливают воду, вот так крутят, вот. Вот. Иара убасгьы ари афестиваль аҿы ицәырган амшынтәи аерманцәа хҵәаны Аԥсныҟа ианаауаз иааргаз амаҭәақәагьы. Афестиваль аиҿкааҩцәа ирҳәоит сынтәа уи амҽхак шарҭбааз, есышықәса уи амҩаԥгара азԥхьа гәаҭаны ишрымоу. Араҟа иуԥылон аерманцәа еиуеиԥшым рмилаҭтә чысхқәа, урҭ зегьы аҩны иҟаҵаны иааргеит. Аԥшәмацәа ирҳәон рандуцәа ирҿырҵааз аҟазара иахьа уажәраанӡагьы ишаарго. И вот наше национальное традиционное блюдо — это йока. Это что-то наподобие блинчиков, можно сказать. Йока вот с начинкой. Первое блюдо. Вот это вот называется тонова бур, по-нашему спас. Основа мацони, рис и все остальные приправы. Сынтәа раԥхьаӡа акәын афестиваль ахьааԥхьара рыман ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Дара аԥсуа чысхкқәеи Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәеи цәырыргеит. Ас аныҳәақәа иҟоу ҳа ҳзы иахьатәиӡам, избан акәзар, Лыхны ашҭа ҳәа иаҳҵоит, Мықә ашҭа ҳәа иаҳҵоит. Абра иааҳарԥшит Аԥсны аалыҵ, Аԥсны иҭрыжьуеи Аԥсны рхәы ирфо ачысқәеи. Ҳа ҳгәы иаанагоит абри ахалархәара зызку аӡәк еиԥш, жәларык еиԥш, абра аерман, аурыс, аԥсуа деилымхӡакәа, абра ҳазынтәыкгьы ҳҽалаҳархәит. Аныҳәаҿы иззыԥшыз ҷыдала ааԥхьара змаз Сасын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара ацәыргақәҵа зегьы дахәаԥшны ргьама ибеит ачысхкқәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аныҳәақәа шеиҿкаалатәу, урҭ ажәлар шеиднакыло атәы. Хымԥада, ауаа еиднакылоит, ҳажәлар Аԥсны иқәынхо иарбанзаалакгьы милаҭ, абас уаҩҵас еидгыланы, абраҟа ишшәаҳәо еиԥш, ишыкәашо еиԥш, аусгьы рур, агәра згоит Аԥсынра иҵегь аԥхьаҟа аиҵыҵра шаиоуа. Ирҳәоит, ҳамшентә аерманцәа рчыс зегьы ирылукаауеит ҳәа. Даара аинтерес аҵоуп ахапара аҩныҵҟа ижәу абырынџь, мамзаргьы ахәыц иалху ақашь, иара убасгьы ахәылбӷьа илаҳәу абрынџь. Аныҳәаҿы ирацәан згьама абара иаԥсоу афатә хкқәа. Афестиваль аҭааҩцәа ирҳәон аныҳәа ажәлар шеиднакыло, амилаҭ еилых ҟамҵакәа, шықәсык ахь знык ас еиԥш иҟоу аныҳәа азгәаҭара акраҵанакуеит ҳәа рҳәон дара. Иҳаланхо аерманцәа рдиаспора амшоуп, ари ркультура иазку рҵас, рқьабз. Уи нас ҳаиланхоижьҭеи ԥыҭрак ҵуеит, рчыс агьама ҳбахьеит, иаҳдыруеит, аха ҳаигәырӷьоит абри аҩызақәа зыҟоу, избанзар, ҳаргьы аамҭала ишыжәгәалашәо, Советский Союз аамҭақәа аныҟаз, Қырҭтәыла ҳалан, Советский Союз ҳалан, ҳаргьы абас, абас ҳкультура ҳахьчон, бзиа иаҳбон, пату ақәаҳҵон, ҳаргьы иҳаланхо ажәларқәа ркультура, рҵас, қьабз пату ақәаҳҵароуп, аха жәларык шҳакәугьы дырҳаны, аӡәыкны ҳаицынхароуп. Аныҳәа ныҳәоуп, аныҳәа Аԥсны анцәа иақәымырхан. Аерман жәлар роума, изызку аурысқәа роума, аԥсуаа ҳаума, аныҳәа мҩаԥаҳгартә агәалаҟара ҳамазар, ицәгьамкәа ҳанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аныҳәаҿы иалацәажәон Ҳамшентәи аерманцәа аҭоурых ӡыблара иалҵны агеноцид иацәцаны Аԥсны ахыҵакырҭа шырыԥшааз, иахьа Аԥсны инхо аерманцәа реиҳараҩык дара рхылҵышьҭрақәа шракәу. Амшынтә аерманцәа рныҳәа иалахәын иара убас ахаԥшьгаратә ансамбльқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан игылаз афымцеихшарҭа блит аҩныҵҟатәи ацәаҳәақәа реидыслара иахҟьаны. Аҳәынҭқарратә еилакы амшын еиқәафымцамч аусзуҩцәа ҩымш ирылагӡан уи еиҭашьақәдыргылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз аҩаша ауха, Уарча ақыҭан игылоу афымцеихшарҭа аҩныҵҟатәи ацәаҳәақәа реидыслара иахҟьаны аусура аангылеит. Иҟалаз еиԥҟьара иахҟьаны 130 киловольт мҩанызгоз ацәаҳәеи 10 киловольтк здызкылоз амаругеи блит. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа раан афымцалашара зырҭоз ахьчагагьы аус амуит, акыр шықәса ахьахыҵуаз иахҟьаны. Афымцеихшарҭа абылра иахҟьаны Гәылрыԥшь араион ҩба-хԥа қыҭа фымцалашарада иаанхеит. Анаплакы амшын еиқәафымцамч аусзуҩцәа ахаш ашьыжьымҭан афымцеихшарҭа аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Аусурақәа цонаҵы алашара змамыз анхацәа рыхәҭак аамҭала афымцалашара роуан Драндатәи афымцеихшарҭа аҟынтә. Акабель иахҟьаны иҟалеит замыкание, иқәгылаз ара оборудование ҳақәгылаз ианахәҭаз ирласны изамырцәаӡеит, 10 киловольт иааиуаз аячеикақәа убырҭ ҳцәыблит. Ҳалагеит аухаҵәҟьа ианҳарҳәа адежурный, адырра ҳаиҭеит иҟалаз, иаразнак аслужбақәа изыхәҭақәаз ааит, аподстанциа аҟны иахәаԥшит, адырҩаҽны ашьжьымҭан рыҽеиқәыршәаны ҳалагеит. Иахьатәи ҳусқәа ахыркәшарахь аамҭа неины иҟоуп, сааҭки бжаки рҟынтәи ажәлар алашара раҳҭап. 130 киловольт здызкылоз Уарчатәи афымцеихшарҭа ашҟа ҿыц инашьҭхеит афымцамч ҳаракы мҩанызгоз ацәаҳәа. Иара убасгьы иԥсахтәхеит афымцалашара здызкылоз амаругақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны имҩаԥган, амшын еиқәафымцамч аҵәахырҭақәа рҿы иаҭахыз амаругақәа зегьы ахьыҟаз иабзоураны. Амш иалагӡаны фымцалашарада иаанханы иҟаз ақыҭақәа зегьы алашара роуеит. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа радио сынтәа 85 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысит аиԥылара. Уи иалахәын Аԥсуа радио аветеранцәа, иахьатәи аусзуҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша астудентцәа. Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысыз аиԥылараҟны иазааҭгылеит арадио аҭоурыхи уи аҿиара иацыз ауадаҩрақәеи. Иара убас рыӡбахә ҳәан арадио зыԥсҭазаара иахәҭакхаз уи аусзуҩцәа. Даараӡа ҭоурых змоу, даараӡа ҳажәлар ирылаҵәан иҟоу, еиҳараӡак Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭа азыҳәаны, ҳажәлар рҿахәы зҳәоз, нхыҵи-аахыҵи еимаздоз Аԥсуа радио 85 шықәса хыҵит. Аиԥылара иалахәыз арадио акыр шықәса иазааԥсахьаз арадио аветеранцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша астудентцәа ирзеиҭарҳәеит арадиоаҿтәи русура хҭысла ишбиаз, уи иадҳәалоу ргәалашәарақәа шырацәоу. Сшааиз, есыԥшьаша иҭыҵуан Аԥсны аҭоурых ҳәа ахьӡ зны абас рубрикак. Убри алоуп сшааз, раԥхьа убри ала салагеит. 10-10 минуҭ ракәу, 15-15 минуҭ ракәу ҳарҭон, убысҟан абри Аԥсны аҭоурых аԥсышәала саԥхьон. Убри аҟынӡа сара, ну, уеизгьы-уеизгьы сара сшәыдысҳәаларым, аха аԥсышәала ирмаҳацызт Аԥсны аҭоурых убысҟан, усҟантәи аамҭазы ауаа ргәы иахәон. Аԥсуа радио аусура хацыркуижьҭеи уи аусзуҩцәа хықәкы хадас ирымаз азыӡырҩра иҟынӡа хадара злоу аинформациа анагара акәын. Ус иҟан аҭынчра аамҭақәа рзеиԥш Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Аԥсуа радио ҳмилаҭ азы иааннакыло ҭыԥ ҳаракуп ҳәа азгәеиҭеит арадио аиубилеи уи аусзуҩцәа ирыдиныҳәаларц аиԥыларахь иааиз Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Шәыдысныҳәалоит, макьана цқьа иазгәаҭам, аха арадио аиубилеи даара сшәеигәырӷьоит. Абасҟатәи аиҳабацәагьы, еиҵбацәагьы шәахьызбо, аветеранцәагьы, аҿарацәагьы. Аиашазы, Аԥсуа радио алоуп иара ателехәаԥшрагьы ишалагаз. Избанзар, арадио ыҟамызгьы ателехәаԥшра злаҟалоз. Иашоуп. Арадио абазала, арадио ашьаҭала, арадио аҿы иҟаз аԥышәа, убри алоуп хәыҷы-хәыҷла ателехәаԥшра анаартха. Адунеи зегьы еибаркны измоу ателехәаԥшра мацара акәӡам, арадио амҩа иану дазыӡырҩуеит, арадио џьара аҳаԥы иҵоу дазыӡырҩуеит, ашахта иҭоу дазыӡырҩуеит, акосмос аҿы иҟоу дазыӡырҩуеит. Арадио амч ӷәӷәоуп. Ҳадиаспореи ҳареи ҳаидызҳәалоз арадио акәын ианакәзаалак, ҳҳәаанырцәтәи ҳадиаспора. Аиԥылара иалахәыз астудентцәа иаздырхиеит Аԥсуа радио зыԥсҭазаара адҳәалоу уи аусзуҩцәа ирызкны аочеркқәа. Ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьалшьеит Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа. Астудентцәа ажурналистикахь раԥхьаӡа зшьаҿа еихызго, арҭ аҭӡамцқәа рҿы аус зуа аиҳабацәа ирнаркны, аиҵбацәа рҟынӡа, дареи шәареи шәеилаҵәаны аус еицыжәурц, аԥышәара еимыжәдарц шәзеиӷьасшьоит. Аиԥылара иалахәыз зегьы иазгәарҭон зҭоурых беиоу Аԥсуа радио атәы еиԥыларак аҳәаақәа ирҭагӡаны ишузеиҭамҳәо. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Ростовтәи аиҿкаара Биофармеи иахьа Очамчыра Галеи Тҟәарчали аус зуа ахәыҷқәа реабилитациатә центрқәа ацхыраара рзыҟарҵеит. Ари ахҭыс иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аусура иалагеижьҭеи хышықәса ирылагӡаны, изныкымкәа ауаа ргәабзиара шьақәыргыларҭақәа ирыгу-ирыбзоу еилкааны, техникала, финансла ацхыраара рзыҟанаҵахьеит. Иара убасгьы ацхыраара зҭатәоу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы ацхыраара роуртә еиԥш аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит афонд Аԥсни Ермантәылатәи ахәышәтәырҭақәа руаки. Афирма Биофарми афонди октиабр азы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны, раԥхьаӡа акәны х-қалақьк Очамчыра, Гал, Тҟәарчал иҟоу ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларҭақәа ацхыраара рзыҟанаҵеит Ростовтәи афирма. Ҳара ҳанеицәажәарааны ираҳәахьеит Аԥсны абри аҩыза реабилитационный центрқәа иахьыҟоу ахәыҷқәа ачмазаҩқәа иҳамоу, убри рҟынтәи даргьы даара убри ирыдыркылт, ацхыраара иҳарҭеит. Иахьанахысгьы есы шықәса ҩынтә абарҭ реабилитационный центрқәа ирыгу зегьы-зегьы ацхыраара раҳҭарц ҳагәы иҭоуп. Иахьагьы Очамчырантәи ҳалаган, абыржәы Гал ақалақь аҿы ҳаҟоуп, абрантәигьы Тҟәарчал ҳацоит, дара иҳарҭаз списокла ирҭахыз, ианырҵаз зегьы иаахәаны Ростовынтәи арахь иааргеит. Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны ахьӡала ҳаргьы убри ацхыраара аҳамҭақәа иацаҳҵаны ираҳҭеит. Иахьа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Ростовтәи афирмеи рхаҭарнакцәа Очамчыра ирырҭеит акондиционер. Тҟәарчал абаҩрҵәыра амҩаԥгараҿы ухы иаурхәо амыругақәеи атәарҭақәеи ақәиарҭақәеи. Самырзаҟантәи ацентр иарҭеит ателевизор, аноутбукқәа, апроектор, амузыкатә центр уҳәа егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу акциа иабзоураны агәабзиара шьақәыргыларҭатә центрқәа рҿы иҟоу ахәыҷқәа ацхыраара роуеит. Ари аҩыза акциа мҩаԥысуеит ҳаԥхьаҟагьы шықәсык ахь ҩынтә. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-7, ҽынла 16-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.